Mālō e lelei fānau, mālō ʻetau toe maʻu e hoʻatā ni, kātaki ke lava ʻetau talanoa, pea tā ko e ʻaho Sāpate eni, ko hono 29 Maʻasi ʻo e 2025. Ko e fiefia pē ke mau fai atu ha kiʻi hiva, pea toe ua pē ki ai ʻoku teʻeki ai ke u ongoʻi lelei ke fakahoko ʻetau talanoa. Ka te mau fai atu pē ha kiʻi hiva ki he ʻaho ni, ke tau fanongo pē ki ai, ʻa koe mei ʻapi na, pea mo au. Pea ʻi heʻeku moʻui lelei ʻaupito, te u toki fakahoko atu leva ʻetau talanoa. Tangutu fakalelei, manatuʻi ke fanongo ai pē ki he tangataʻeiki mo fineʻeiki, pea fanongo, fakaʻapaʻapaʻi ʻa kui tangata mo kui fefine. Talangofua ai pē ʻi hoʻo nofo ʻi ʻapi. Te mau fai atu leva e kiʻi hiva. Te u hiki ʻa hoku leʻo, fai atu ʻa e fakamālō. Lea pē ʻa ʻeku hiva, mālō Sēsū ʻa hoʻo ʻofa. Pehē ange mai ʻe au ʻoku malava, ka ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga ke u tala atu Sēsū hoku ʻuhinga, ʻa e ʻofa kuo u aʻusia. ʻAlu ʻeku manatu, Sēsū, he ʻaho ne ke ui ai au. Talu ai ʻeku fakapapau, ko au eni ʻEiki, fai mai haʻo fekau. Pehē ange mai ʻe au ʻoku malava, ka ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga ke u tala atu Sēsū hoku ʻuhinga, ʻa e ʻofa kuo u aʻusia. ʻOfa atu kimoutolu, te mau toe hiva atu pē ʻamui ange, kae ʻoua leva kuo u maʻu e sino moʻui lelei, ka ʻoku ou fiefia pē ke fakahoko atu pē ʻeta kiʻi hiva, ke tau fanongo ki ai, he ʻoku ou ʻiloʻi te ke lava koe ʻo fakahoko ʻo toe lelei ange ia mautolu. ʻOfa atu, fakatauange ke tau maʻu ha Sāpate tāpuaki. Mou nofo ā.